مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارجو دانائی سبل ختم الرسل، مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فرود وادیٔ سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver ki li finn akord nou, nou finn reyni dan masjid apre Salatul Maghrib. Nou pe aprann din al-Islam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne donn nou sa tawfik la pou aprann din al-Islam, e li donn nou so jaza, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou bann ibadat dan so barkat. Amin. Kouma yer nou ti explike apropo soura Bani Israil, ki bann kiksoz ki ena dan soura Bani Israil oubien dan soura Al-Isra, nou ti pe aprann, nou ti ariv dan ayat 23, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما." Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn ki zot bizin pa priye personn exsepte Allah subhanahu wa ta'ala e fer dibien anver zot mama, zot papa. E si bannla finn arive, zot finn vieyi, zot finn ariv, zot vie, zot laz finn ogmante, e kouma bannla pe dir kiksoz, pa dir ouf avek zot mama, zot papa, e koz avek douser avek nou mama, avek nou papa. Pli devan, dan verse 24, Allah subhanahu wa ta'ala li redir, "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Etal zot lebra dimilite pou bannla, avek sansibilite diker, e fer dwa pou zot mama, pou zot papa. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O mo Segner, gagn pitie lor bannla, kouma bannla finn nouri mwa kan mo ti peti." Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe montre mousalman ki, o mousalman, ki nou devwar vizavi nou mama, nou papa, letan bannla finn vieyi, kouma nou bizin tret bannla, kouma bannla finn vieyi, ki bann responsabilite vinn dan nou, e letan bannla finn vinn vieyi, nou konpran letan enn mama, enn papa finn vieyi, parfwa zot koz bann koze kot nou kapav dir pena sans, me ale, ale, enn dimoun letan vieyi, zot lespri revinn zanfan parey kouma zot ti tipti. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan bannla kantmem pe koz sa bann koze la, pa dir ouf avek bannla, parski ena enn pinision bien sever, etal zot lebra dimilite pou bannla e koz avek bannla avek douser. Me azordi, sak ayat ki ena dan Koran, nou bizin get ayat la ki pe dir e nou rod bann explikasion apropo sa ayat la. E nou konpar li dan lavi toulezour, dan lavi aktiel, dan zamana aster la, dan lepok aster la. Par exanp, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe montre mousalman ki, o mousalman, letan to mama, to papa finn vinn vie, pa dir bannla ouf, koz avek bannla avek douser, avek mohabat e fer dwa pou bannla. Me samem azordi, nou vinn viv, nou pe viv dan enn lepok, nou pe viv dan enn zamana, letan enn mama, enn papa finn vieyi, nou trouve ki zanfan maltret sa mama la, maltret sa papa la, zot koz brit avek sa mama, sa papa la, kar Allah subhanahu wa ta'ala finn dir koz avek douser avek bannla, me selman nou pe fer so opoze. Vedir, tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, koz douser vizavi zot mama, zot papa, avek douser avek zot mama, zot papa, me nou, nou ariv enn lepok kot nou pe koz pli for ki nou papa, nou pe os nou lavwa pli for ki nou mama, ki nou papa, kan Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ena enn pinision sever pou sa bann kalite dimoun, seki koz brit avek zot mama, avek zot papa, oubien letan bannla dir ou enn kiksoz, zot fer ouf. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, etal zot lebra dimilite pou bannla, avek sansibilite diker. Vedir, letan ou pe koz avek ou mama, koz avek bann la avek douser, e donn bann la muhabbat, donn bann la lamour, e fer bann la, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, gagn pitie lor sa mama, lor sa papa la, parey kouma li ti gagn pitie lor ou, letan ou ti peti, ou ti zanfan, kouma bann la finn okip ou, bann la finn get ou, koumsa mem, letan bann la finn vie ou, li vinn dan ou responsabilite, sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, vedir, gagn douser, koz avek douser, gagn muhabbat, gagn lamour pou sa mama la, e pa koz brit avek sa mama la. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz, "Waxfid lahuma janaha zulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu ma fi nufusikum, in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura." Allah subhanahu wa ta'ala dir zot Segner, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien seki ena dan zot leker. Vedir, si dan zot leker ena enn kiksoz, ena enn rankinn avek sa mama, sa papa la, Allah subhanahu wa ta'ala kone. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone dan sak enn dimoun, dan so leker ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn pli bien. E Allah subhanahu wa ta'ala, pli devan, vedir, si zot pie, vedir, si zot muttaqi, zot parezgar, ebien, san dout, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardone pou bann selwi ki repanti, bann selwi ki fer tawba pou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bann selwi ki repanti, fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li ghafura, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardone. Pli devan, dan verse 26, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ati zil qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, wa la tubaddir tabdira." Tabzira. Allah subhanahu wa ta'ala dir, e donn bann pros zot drwa. Vedir bann pros, ki li ou mama, ki li ou papa, ki li ou ser, ki li ou frer, ki li ou vwazin, ninport ki bann pros ki ena, donn bann la zot drwa. E insi bann pov, donn bann pov zot drwa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pe rod dir, ki letan ou trouv enn personn pov, ed sa personn pov la, ena boukou sawab a gagne ladan. Ed sa bann pov la, ena boukou neki a gagne ladan, e ena plizier bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir letan ou ed bann pov. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e ed bann vwayazer. Parfwa arive ki enn vwayazer finn vwayaze, finn vini, parfwa nou trouve ki voler finn pas ar li, li perdi tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala dir ed sa bann vwayazer la, ed sa bann personn ki finn sot dan enn landrwa, finn al dan enn lezot landrwa, oubien dan enn pei, finn al dan enn lot pei, ed sa bann vwayazer la. E pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki pa fer bann depans extravagan. Allah subhanahu wa ta'ala dir pa fer bann depans extravagan. E azordi, letan nou get sitiasion mousalman, li plin dan sa kiksoz, kouma nou dir, furuz e kurdi, oubien nou gaspiy bann kiksoz, nou fer bann kiksoz, seki extravagan, nou trouv mousalman finn tranpe bien ladan. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin, wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura." San dout, sa bann ki fer extravagan, zot bann frer di Satan. Vedir bann personn ki fer bann depans initil, zot frer se Shaytan. E zot ingra anver Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, nou gagn enn lide, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "O mousalman, twa, to enn pep ki Koran finn dir twa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ki to bann meyer pep ki bann ummat avan," e Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn sa mousalman la ki, "O mousalman, pa fer bann kiksoz ki extravagan, ki bann kiksoz initil. Letan to pou fer bann kiksoz ki initil, to pou frer di Satan e to pou ingra anver Allah subhanahu wa ta'ala." Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Si to tourn figir avek bannla an sersan benediksion de Allah subhanahu wa ta'ala, ki to ena lespwar pou sa, ebien, koz avek bannla enn parol zanti. Pli devan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz enn kiksoz, si nou get soura Bani Israil, nou pou trouve ki mousalman, tou bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir pa fer, samem mousalman nou pli fer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا." E pa les to lame sere ver to likou, e ni ouver li konpletman, sinon to pou res asize, blame e fatige. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe rod dir, ki pa ser to lame, pa ser to lame avek to likou dan enn fason, e ni li pou ouver konpletman, sinon to pou res asize e to pou fatige. Pa fer bann depans initil, pa fer bann depans initil, sinon tout long to lavi to pou blame, oubien Allah subhanahu wa ta'ala pou dir ki tout long to lavi to pou fatige, vedir to pou res travay mem, larzan la pa pou ase, vedir ni to pou fer enn depans initil, gaspiyaz, Allah subhanahu wa ta'ala to dir ki to pou fatige avek travay, kouma azordi nou gete, nou get sitiasion mousalman, finn ariv enn lepok kot mousalman, li kone bann kiksoz seki pa gagn drwa fer bann kiksoz seki initil, oubien pa gagn drwa fer bann kiksoz gaspiyaz, nou trouve ki mousalman ladan. Par exanp, nou gete enn maryaz, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir ki letan ou pe kwi enn manze, kwi li dan enn fason kot sa manze la, li pa pou gaspiye. Me azordi, letan nou al dan enn maryaz, nou gete par seo, oubien nou kapav dir par drom, ki manze la, sa laviann la pe zete, pe fer sa gaspiyaz la. Par exanp, enn personn, li abitie manz enn pla, li pou dir ou met ankor enn tigit ladan. Met ankor enn tigit, dernie ler li pa kapav manze, li kit tou, li fer gaspiyaz. Dan plas ki sa tigit ki linn gaspiye la, enn lezot frer oubien enn lezot ser, li ti kapav manze, li ti kapav gagn enn repa, li ti kapav ranpli so vant. Allah subhanahu wa ta'ala, pli devan Allah subhanahu wa ta'ala dir, sandout Allah subhanahu wa ta'ala, li fourni provizion abondan pou bann selwi ki oule. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li konn pli bien dan nou leker ki ena, ki pena, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, bann kiksoz, letan ou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala, letan donn ou enn kiksoz, ou mem ou pa pou kone kot Allah subhanahu wa ta'ala pe donn ou, e Allah subhanahu wa ta'ala, kan li done, li donn an abondans. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala pe donn enn kiksoz an abondans, fode pa ki mousalman li gaspiye. Fode pa mousalman li fer bann depans initil, parski pou ariv enn lepok kot letan ou pe fer bann kiksoz, ou pe gaspiy bann kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo aret donn sa personn la, e mo aret donn sa personn la bann benediksion, e finalman ki pou arive? Nou pou vinn enn personn ki nou ti pe gagne avan, me selman nou pa ti konn so kadar, nou pa ti konn sa valer la, me kan Allah subhanahu wa ta'ala finn aret donn nou sa bann kiksoz la, lerla nou pou sagrin, nou pou dir ki Allah subhanahu, nou perdi tou kiksoz. Me li dan nou prop fot, nou ki'nn fouy trou e noumem nou finn rant ladan. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz, pli devan li pe dir, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا." E pa touy zot zanfan par lafreyer oubien lapovrete. Vedir pa touy zot zanfan par per, oubien zot pe fer li mizer, zot pa pe donn li manze, bwar, pa touy zot zanfan koumsa, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou ki donn nouritir a bann la, vedir Allah subhanahu wa ta'ala donn nouritir pou sa bann personn la, e Allah subhanahu wa ta'ala dir ki sandout bann la zot finn mor, se enn gran erer si ou finn fer enn zanfan per e li finn mor, oubien ou pa'nn finn donn manze enn zanfan, li finn mor, Allah subhanahu wa ta'ala dir se enn gran erer e ena enn gran pinision pou gagne pou sa. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz dan verse 32, pe koz enn kiksoz, e letan nou get sa sitiasion mousalman azordi, nou trouve ki mousalman finn tranpe boukou, boukou ladan. Kouma? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." E pa apros avek ladilter, sandout se enn indesans e li enn tre move semin. Allah subhanahu wa ta'ala pa dir, pe dir, pa apros avek zina, pa apros avek ladilter. Me azordi nou gete, mem enn personn finn vinn vie, mem enn personn finn vinn dan laz, me selman kouma enn tifi pe pase, enn madam pe pase, li pou get li anba ziska lao, mem li pou vir so figir, li pou gete, li pou get sa madam, li pou get sa tifi la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa apros avek sa bann kiksoz la, li enn move semin. E pa panse zis avek ou parti prive ki ou fer zina. Non. Avek ou lizie ou fer zina, avek ou lame osi ou fer zina, avek ou parti prive osi ou fer zina, e avek ou labous osi ou fer zina. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa apros avek sa bann kiksoz la, li enn kiksoz, li enn move semin, pa apros avek sa bann kiksoz la. E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan pe dir, "ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa tie okenn lavi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi. Vedir pa touy ninport ki kiksoz ki ena lavi kot Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi. Par exanp, parfwa nou trouve ki dan nou lakaz enn bebet finn rantre, oubien enn zarenien finn rantre, nou pran enn savat, oubien nou pran enn kiksoz, nou touy sa zanimo la. Kot Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi sa. Exsepte avek drwa. Vedir, par exanp, enn serpan finn vinn dan nou lakaz, oubien enn zanimo inn vinn dan nou lakaz, li pe rod fer nou ditor. Si nou kapav pous li, nou pous li, e si nou pa pe kapav pous li, nou kone nou lavi an ze, lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord pou touy sa zanimo la. Par exanp, enn eskorpion finn vini, nou kone si sa eskorpion la pou pik nou, nou pou mor oubien nou pou malad grav, Allah subhanahu wa ta'ala dir esey pous li. Si ou pa pe kapav pous li, ou kone si ou pou pous li, li pou fer ou ditor, lerla ou touy li. E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan pe dir, e selwi ki finn et tie par linzistis, ebien nou finn donn otorite a so bann eritie, me li bizin pa depas limit dan tie. Vedir pa depas limit. Par exanp, enn bebet finn kot nou, li pa pe fer nou ditor, nou kapav retir li, ou nou kapav pous li, nou pa touy li koumsa mem. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman, li ena pou et ede. Vedir, parfwa arive, par exanp, enn lisien finn vinn devan ou laport, li'nn vini pou rod manze. Allah subhanahu wa ta'ala dir, si ou kapav, ou ena sa mwayin la, oubien ena enn tigit manze, donn sa lisien la. Parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer tes avek mousalman. Parfwa, ou trouve ki enn personn li vie, ou pe marse lor semin, li demann ou, oubien aste enn kiksoz pou mwa, mo pe gagn fin. Nou, nou pe panse, me sa pa kone kot li'nn sorti, pe vini, li pe dimann mwa manze. Me parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala teste bann mousalman avek sa bann pwin la. Parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala teste bann mousalman, li gete, o mousalman, twa, to ena larzan, to ena tou kiksoz, eski to pou kapav ed enn personn si li dan lebezwin pou manze oubien kelke soz? Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, li fer tes avek bann mousalman koumsa. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir ki ena de kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa, e zame personn pa'nn finn demann mwa otan kiksoz. Li dir, premie, Mo ti ena boukou ledikasion, mo ti enn laport de ledikasion, me konbien ledikasion mo ti ena, personn pa'nn finn demann mwa otan ledikasion, pa'nn finn demann mwa otan kiksoz. Li dir deziem, konbien sakhi mo ti ete, konbien mo ti pe done bann kiksoz dan fi sabilillah, personn zame pa'nn finn demann mwa otan. E Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir, ou lekor, li koumadir enn laboutik, e ou lalang, se enn kadna. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir ki ou lekor, se kom enn laboutik, e ou lalang, se enn kadna. Si ou finn konn kontrol sa lalang la, li dir lalang, li enn kiksoz, ou kapav dir enn parol, li amenn ou ver Allah subhanahu wa ta'ala, e ou kapav dir enn parol avek sa lalang la mem, li fer ou elwagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. Letan nou get hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 13 bann ane Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer so mision profetik dan Makkatul Mukarrama. Finn ariv ler pou al fer Mi'raj Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn lot stratezi kouma pou apros bann personn dan din, pou apros bann personn dan Islam, pou fer bann personn aksepte Islam. Finn Allah subhanahu wa ta'ala dan Mi'raj finn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam bann pwin koumsa. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ti dan Makkatul Mukarrama, 13 bann ane linn fer so mision profetik, ti ena 450 a 500 sahaba finn aksepte Lislam. Linn fer hijrat, linn kit Makkatul Mukarrama, linn al ver Madinatul Munawwara. Al dan semin pou al Madinatul Munawwara, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, dormi dan mo plas." Kan bann kafir ti pe rod Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Hazrat Ali, dormi dan mo plas, kouma to fini, to vinn zwenn mwa dan Madinatul Munawwara." Vedir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti kone, mem si Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu li dormi dan so plas, bann kafir pa pou kapav fer li nanye, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti ena sa iman la, li ti ena sa konfians la, ki mem si li pou dormi dan plas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann kafir pa pou kapav fer li nanye, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn garanti ki, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, to vinn zwenn mwa dan Madinatul Munawwara." Sa premie kiksoz. Deziem kiksoz, konfians ki bann sahaba ti ena lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, azordi mousalman pena sa kiksoz la. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, avan ou pran ou repa, koumans li par disel e terminn li par disel. Avan ou koumans ou repa, koumans li par disel, ou terminn li par disel. Par exanp, avan ou manze, pran enn tigit disel, tous li dan ou lalang, ou gagn gou sale. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir boukou bann maladi geri avek sa. Apre ki ou'nn fini manze, retous enn tigit disel dan ou lalang, sa osi li geri boukou bann malad. Me 1439 bann ane avan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou sa, nou pa'nn finn aksepte. Me azordi, letan sians finn prouv sa, ki apre ou repa bwar enn androuz oubien bwar ninport ki kiksoz, nou dir wi, se enn bon dokter sa. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan mo'nn finn dir zot 1439 bann ane, zot pa'nn finn aksepte. Fode kafir, moushrik oubien siantis prouv sa, lerla ki ou pou dir ki wi, sa enn bon kiksoz, li enn bon kiksoz. Me 1439 bann ane, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir. Mem nou gete, letan siantis dir nou, oubien dokter dir nou, ki par zour, marse 10 minit, oubien 20 minit, oubien 30 minit, nou finn, nou marse, nou al fer kours, nou marse, nou ale, oubien nou al enn plas, nou marse, nou ale, kifer? Pou nou gard nou lasante bien, pou nou gagn enn bonn sante. Me samem 1439 bann ane avan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann mousalman, marse zot al masjid, zot al akonplir namaz, letan zot pou marse, sak pa ki zot pou fer, zot 10 gouna pou diminie. Sak enn pa, zot 10 gouna pou diminie, me selman nou mousalman, nou pa finn gard konfians lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann namaz, sink ler namaz ki nou fer par zour, Fajr, Zohar, Asar, Maghrib, Isha, li dir bann lavantaz ki nou fer namaz an jamaat, ki bann sawab nou gagne. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan nou fer namaz Fajr avek jamaat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki fer namaz Fajr avek jamaat, Allah subhanahu wa ta'ala met nour dan so figir. Selwi ki fer Zohar, Allah subhanahu wa ta'ala, li met barakat dan tou so bann larzan ki income rantre, Allah subhanahu wa ta'ala met barakat ladan. E bann selwi ki fer Asar avek jamaat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li fer sa personn la res an bonn sante. Selwi ki fer Maghrib avek jamaat, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki sa personn la, Allah subhanahu wa ta'ala fer sa personn la, Allah subhanahu wa ta'ala fer sa personn la so zanfan, so fitir, li fer li vinn korek. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa personn la so zanfan gagn enn meyer fitir. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki e sa zanfan la, li pou obeir Allah e so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala dir ki selwi ki fer namaz Isha avek jamaat, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li enn somey avek trankilite, avek soukoun. E Allah subhanahu wa ta'ala, si li fer namaz Isha avek jamaat e namaz Fajr avek jamaat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, kanmem omilie sa Isha e sa Fajr la, li finn dormi, Allah subhanahu wa ta'ala donn li antie sa lanwit la so sawab. Me mousalman finn gagn sa bann klou la avek Allah subhanahu wa ta'ala, me selman mousalman, nou trouve ki masjid Allah subhanahu wa ta'ala fer namaz avek jamaat, li 27 fwa ki ou fer namaz tousel, me selman mousalman, li kapav vini, li fer namaz enn fwa, li fer namaz de fwa, oubien nou trouv li fer enn namaz enn zour, de zour, trwaziem zour, li aret vini. Me si samem nou ti fer enn Gyarvi Sharif, nou ti met enn deksi oubien de deksi briani la, nou trouve ki mousalman, seki vinn boner pe lir la, letan inn ariv ler manze, sa seki lir la pa pou gagn plas. Pa pou gagn plas, me li enn verite kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 1430 bann ane avan inn fini dir sa bann kiksoz la. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ena enn lepok pou vini kot mousalman, pou ena enn lepok pou vini kot mousalman, letan ou pou dir li, ou pou donn li dawat pou vinn aprann din, li pa pou vini. Me selman letan ou met manze devan li, ou dir vinn dan sa program la pou met, to pou gagn manze, lerla ki li pou vini. Vedir so bi pou li vinn dan sa program la, pa pou aprann din al-Islam. Me li pe vini dan sa bi la, zis pou manze, pou bwar. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa manze, sa bwar la, seki ou pe manze, ou pe gagn enn gou, me apre 30 segonn, sa gou la pe disparet dan ou lalang li. Me sa din ki ou pe aprann la, aster la, ou pe aprann li, li pou servi ou dan sa dunya la, ou pou gagn so ajar dan sa kabar la, e zour de Yawmul Qiyama, ou pou gagn sa rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn sa rekonpans la. Me ozordi zour, letan nou reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul finn dir, nou trouv sa bann kiksoz la pe vinn realite. E san dout, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir enn kiksoz, ninport ki pou arive, sa kiksoz la li hak. Ou dakor, ou pa dakor, ou anvi, ou pa anvi, sa kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zordi non, demin non, ou pou trouve sa kiksoz la, li vre, li pe vinn hak. Zour an zour, zamana. Nou get lepok ki nou pe viv. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ariv enn lepok kot lase soulie pou koumans koze. Lase soulie pou koumans koze. Pou ariv enn lepok dan masjid, li pou vinn kouma enn bazar. Vedir, sitan dimoun pou fer tapaz dan masjid. Pou ariv enn lepok kot pou ena lamizik dan masjid. pou ariv enn lepok kot respe pou anleve. Me azordi, eski ou trouve mousalman, kan li finn gagn enn liv de hidayat, enn liv de lagidans, eski sa mousalman la pe lir sa liv la e pe met an pratik? Pena. Si ena, ena bien mwins. Kifer? Parski sitan nou leker inn sele, pe gagn maladi pe ale mem dan sa leker la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan ou finn fer enn gouna, ou gagn enn pwin nwar. Ou fer deziem gouna, finn gagn deziem pwin nwar. Ou finn fer trwaziem gouna, finn gagn trwaziem pwin nwar. Katriem pwin nwar, sinkiem, siziem, setiem, ale mem koumsa, ziska pou ariv enn lepok kot antie sa leker la pou vinn nwar. Lerla, letan mwazinn pe dir, "Hayya ala salah", vinn ver namaz, nou pou tann li dan enn kote zorey, nou pou tir li dan lot kote zorey. Letan nou pou donn bann bon kiksoz, nou pou vir ledo avek sa. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, si zot pa fer tawba, mo pou met enn sele dan sa leker la. Ki fode ou gagn hidayat mem, oubien fode ou gagn enn dwa pou Allah subhanahu wa ta'ala sov li pou revinn dan sa semin de ihdina siratal mustaqim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li bataw nou avek sa bann kiksoz la, e touledan li donn nou hidayat pou fer muhabbat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e bann awliya karam, e Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou sa hidayat la pou res dan din al-Islam, e li donn nou sa hidayat la pou mars dapre lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pli devan, dan verse 34, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده." Allah subhanahu wa ta'ala dir, e pa apros dibien de orfelin. Vedir bann orfelin, bann kiksoz ki li merite, pa pran sa bann kiksoz la, exsepte par enn fason ki meyer, ziska li ariv so matirite. Letan nou aprann lavi Mousa alayhi salam. Letan Mousa alayhi salam ek Khizar alayhi salam ti zwenn, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti donn Mousa alayhi salam okenn ladres. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, al tel plas, to pou zwenn enn personn ki ledikasion ki li, li ena, twa to pena." Mousa alayhi salam finn pran so kamarad, apel Hazrat Mousa bin Noun, radiyallahu, Yousa bin Noun, radiyallahu ta'ala anhu. Inn pran li, inn al zwenn Khizar alayhi salam. Finn ariv dan enn landrwa ki Mousa alayhi salam finn vinn dan sa landrwa la, e letan li vinn dan sa landrwa la, personn pa pe donn zot manze, personn pa pe donn zot bwar, personn pa pe donn zot enn plas pou reste. Li finn trouv enn baraz, seki pre pou tonbe. Mousa alayhi salam, li finn kraz baraz la, li reranz sa baraz la. Alor, Khizar alayhi salam, sorry. Khizar alayhi salam finn trouv sa baraz la verse, li kraz baraz la, epi li finn reranz baraz la. Mousa alayhi salam dir, "O Khizar alayhi salam, nou vinn dan sa landrwa la, ni kikenn pe donn nou manze, ni kikenn pe donn nou bwar, ni kikenn pe donn nou enn plas pou reste, me nou trouv enn baraz, li traver, li pre pou tonbe, be kifer ou'nn kraz li, ou'nn remont li?" Lerla Khizar alayhi salam dir li ki, "O Mousa alayhi salam, anba sa baraz la, ena bann granparan finn kit dibien pou zot ti zanfan, bann orfelin. Inn kit zot dibien anba sa baraz la. Si sa baraz la tonbe, bann dimoun pou trouv sa bann rises la, zot pou pran li, zot pou ale, sa bann orfelin, zot hak, zot pa pou gagne." Li dir, "Akoz sa, mo finn kraz sa baraz la, mo finn remont li, letan bann la pou ariv enn sertenn laz, zot mem, zot pou vini, zot pou fouye, zot pou pran zot rises, zot pou ale." E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki pa pran bann orfelin zot rises, oubien pa pran hak pou bann orfelin, ena enn kiksoz, ena enn pinision sever kont sa. E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan pe dir, letan ou'nn finn promet enn dimoun enn kiksoz, letan ou'nn promet enn dimoun enn kiksoz, sandout sa promet la, ou'nn promet enn dimoun enn kiksoz, vedir Letan ou'nn promet sa personn la enn kiksoz, vedir ou fer li. Si ou pa fer li, san dout, sa promes la pou et kestione zour de Yawmul Qiyamah. Vedir zour de Yawmul Qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala pou poz kestion ki lor dunya to ti promet tel dimoun enn kiksoz, me to pa'nn fer li, kifer? Si to pa ti ena pou fer li, to pa ti bizin promet sa dimoun la, to pa ti bizin donn sa dimoun la lespwar. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan verse 36, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تقف ما ليس لك به علم." E pa angaz twa deryer bann kiksoz ki to pena konesans. Vedir pa koz bann kiksoz ki to pena konesans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, san dout, "إن السمع", to zorey, "والبصر", to lizie, "والفؤاد", to leker, "كل أولئك كان عنه مسؤولا", zour de Yawmul Qiyamah, tou sa bann zafer la, to zorey, to lizie, to leker, zour de Yawmul Qiyamah pou poz kestion. Me azordi, letan nou get mousalman, li finn tann enn hadis, letan li sot deor, li pran sa hadis la, li devir li, met so bann masala tou ladan, apre li rakont li dan enn lezot ton, vedir, parfwa arive, ou'nn finn koz enn kiksoz, li pa'nn finn konpran li bien. Enn dimoun, ou'nn finn koz enn kiksoz, ou'nn finn montre li enn hadis, li pa'nn finn konpran hadis la bien kouma bizin, li al andeor sa, li explik sa hadis la dan enn lezot fason. Oubien li explik sa hadis la par so lespri. Allah subhanahu wa ta'ala samem pe dir, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Si ou pena konesans apropo enn kiksoz, pa koz sa kiksoz la. Parski zour de Yawmul Qiyamah, "إن السمع", sa zorey la, sa lizie la, sa leker la, pou interoze zour de Yawmul Qiyamah. Apre Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تمش في الأرض مرحا. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا." Allah subhanahu wa ta'ala, sa si mousalman finn tronpe boukou ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa mars lor later avek vantandiz. Pa mars lor later kom enn gran nwar. Me azordi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn faver lor enn dimoun, finn donn li enn lakaz, finn donn li enn fami, finn donn li enn loto, finn donn li enn ti dibien, finn donn li enn bon pos, enn bon pos travay, me selman ou trouve ki sa personn la, li fer gran nwar lor bann kiksoz ki li ena. Allah subhanahu wa ta'ala dir, lor dunya, letan ou marse, pa fer gran nwar avek sa bann kiksoz la. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou sa, Allah subhanahu wa ta'ala kapav repran li, kapav reras li avek ou. Allah subhanahu wa ta'ala dir pa fer gran nwar lor later. San dout, zame to pou kapav fonn later, e ni to pou kapav ariv enn oter de montagn. To pa pou kapav. Allah subhanahu wa ta'ala pe rod dir ki lor later pa fer gran nwar, to pa pou kapav fonn dan later, e ni to pou kapav vinn dan enn oter montagn. Vedir, lor dunya, letan ou'nn gagn enn kiksoz, pa fer gran nwar avek sa bann kiksoz la. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها." Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou sa bann kiksoz la, so mal tre deteste opre de Allah subhanahu wa ta'ala. Letan nou aprann hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pe kit Makkatul Mukarrama, pe al Madinatul Munawwara. An semin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn mont enn masjid ki nou apel li Masjid de Quba. So fazilat, letan ou fer namaz dan sa masjid la, ou finn fer de rakat namaz nafil, so sawab, Allah subhanahu wa ta'ala, ena riwayat dir ki so sawab, Allah subhanahu wa ta'ala donn ou so sawab koumsi ou finn fer enn oumra. Enn lezot riwayat dir ou, letan ou fer de rakat namaz nafil dan sa Masjid Quba la, so rekonpans li koumsi ou finn fer enn hajj. Letan ou fer zis de rakat dan sa masjid la. E Allah subhanahu wa ta'ala, letan so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe fer hijrat, letan li fer Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dormi dan so plas, li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, dormi dan mo plas, e kouma to fini, to vinn zwenn mwa dan Madinatul Munawwara." Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti kone, kantmem Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu pou dormi dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so plas, nanye pa pou ariv li. E Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn akonpagn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan hijrat, e letan li finn akonpagn li dan hijrat, letan li finn sorti, kafir, moushrik finn antour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lakaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran enn pogne later, linn lir ayat karima, e linn zet sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li koz sa dan Koran, e letan nou get li, li drol. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to pe trouv bann kafir, bann kafir pa pe trouv twa. Li finn sorti, li finn al dan enn lakav ki nou apel li Ghar Sawr. Dan sa lakav la, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn rantre, li finn netway partou, tou bann trou seki ti ena, li finn desir so bann linz, li finn pik, pik dan so bann trou. Enn trou, li pa'nn finn bouse, li finn met so pous ladan. Letan nou get bann gharana Siddiqi, nou pou trouve dan sa zenerasion de Siddiq Akbar radiyallahu ta'ala anhu, nou pou trouve ki tou dan sa bann desandan Siddiq la, zot ena enn tas dan zot pous. Sa tas la, se dan Ghar Sawr, kouma ena dir bebet, ena dir serpan, ki ti pik Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ena dir ki sa serpan la pa'nn finn pik li kom dito, non. Me boukou bann ane, sa bebet la oubien sa serpan la ti pe atann pou fer ziyarat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E letan li finn pik Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe alonze lor lazam Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sitan li ti pe gagn douler, me selman li pa'nn finn kas somey Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan li finn leve, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aba Bakr, be kifer to figir vinn rouz koumsa, pe paret twa ki to'nn finn gagn kiksoz?" Dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn bebet oubien enn serpan finn pik mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran so lakas moubarak, li finn frot sa dan sa plas kot li finn pike la. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir ki toutswit sa douler la finn ale. Sa montre dan lakas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lakas moubarak osi, ena enn shifa. Mem letan bann sahaba, zot madam ti pe gagn bann zanfan, zot ti pe amenn sa bann zanfan la kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, swa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran tam, oubien Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran dimiel, ti pe met sa dan so labous moubarak avan, epi ti pe fer sa zanfan la manze, pou sa zanfan la, li gagn feyz, li gagn enn benediksion depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Samem li enn sunnat, letan enn zanfan pran nesans dan enn lakaz, pran sa zanfan la, amenn li kot enn personn muttaqi, parezgar. Apel sa, an arab, apel sa tahqiq, vedir, ou amenn sa zanfan la kot enn muttaqi parezgar, fer sa muttaqi parezgar la manz enn kiksoz dou, e met li, fer sa zanfan la manze, sa ti baba la manze, ena boukou bann bienfe ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn rakonte. Mem bann kafir moushrik, letan finn dekouver sa plas kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, bann la pa'nn finn fer Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Bann la finn rod Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam partou. Bann la inn fini kone ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer hijrat. Letan linn fer hijrat, bann kafir moushrik ki inn fer? Zot finn dir, sa lepok la, inn dir ki li pou donn zot 100 samo rouz. 100 samo rouz, sa lepok la, li ti boukou larzan. Me enn personn, li finn tande ki li pou gagn 100 samo rouz, li finn pran so seval, li finn al rod Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan plas ki li ti bizin pas par lenor, linn pas par lesid avek Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sa personn la pe pran so seval, pe swiv sa semin la, linn finn trouv Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan linn finn trouv sa Nabi Karim sallallahu alayhi, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, letan li pe marse, enn kout li drwat, enn kout li gos, enn kout li devan, enn kout li par deryer, li pe fer letour. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aba Bakr, be kifer to pe fer letour?" E dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo per, tansion enn kafir vini atak ou depi par isi e mwa mo lot kote." E dir, "Akoz sa mo pe fer letour, si fale mwa mo gagn sa dimal la, me selman, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mwa mo le ou bien ou res sin e sof." Letan sa personn la finn vini avek so seval, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord later. E dir, "O later, pran sa personn la, met li dan later." Ou trouve ki dapre bann hadis, nou trouve ki sa seval la, so lapat finn fonse dan later, pa pe kapav sorti. Sa personn la dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, eskiz mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn eskiz li, seval la inn revinn parey. Deziem fwa, li parey, li pe ankor swiv, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam redir later, pran sa seval la avek sa personn la, li reblok sa lapat pou sa seval la, avek, li pa pe kapav sorti. Li dimann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, me eskiz mwa." Linn eskiz li. Trwaziem fwa osi parey. E letan linn eskiz li trwaziem fwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mo pe trouv enn bag lor, enn kab lor dan to lame. Dan sa lepok la, pa ti ena kab lor dan so lame. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mo finn trouv enn kab lor dan to lame. Apre, dan lepok Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, letan zot finn gagn enn batay, ena enn mal ki nou apel sa mal ghanimiyat. Vedir, letan nou finn atak enn group, zot finn gagn viktwar, zot gagn bann dibien. Sa dibien la, li partaz sa avek bann pov, li partaz sa avek bann sahaba ki'nn partisipe dan sa lager la, e trwaziem, li pran sa bann kiksoz la, li met enn parti dan Baytul Mal. Alor, letan lepok Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu finn gagn sa bann dibien la, e finalman, sa personn ki ti pe swiv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek so seval, li, li finn gagn enn kab lor. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avan mem li fini donn li, li fini dir li ki to pou gagn, mo finn trouv enn kab lor dan to lame. Sa prouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn ledikasion ki nou apel li ilm ghaib, enn ledikasion invizib. Me dimoun azordi, sitan zot jahiliyat dan zot, sitan zot iletre dan zot, zot dir non, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pena ilm ghaib. Be letan nou get enn nabi, si enn nabi pena ilm ghaib, vedir li pa enn nabi. Si enn nabi, enn rasoul, li pena ilm ghaib, li pena ledikasion invizib, vedir sa personn la, li pa mem enn nabi. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki sak enn rasoul, mo finn akord zot enn ledikasion invizib, mo finn donn zot enn ilm ki apel sa ilm ghaib. Letan sa, si nou lager ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa hazir ou nazir. Be letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti al dan Mi'raj, eski Allah subhanahu wa ta'ala vizib? Non. Allah subhanahu wa ta'ala, li invizib, li ghaib. Be letan nou pe dir ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qum ya Muhammad, inna rabbaka yusalli." Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, arete twa, les mwa mo apros avek twa." Be si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ledikasion ilm ghaib, be dan Mi'raj, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma finn fer mulakat avek Allah subhanahu wa ta'ala? Me parfwa, sitan nou tom dan enn bases kot seytan li interfer ladan. kot seytan li rant ladan, e letan seytan li rant ladan, nou koz tou bann kiksoz seki seytan fer nou dir. Sa nafs ammara la, seytan sitan li finn behkaw sa personn la, sa nafs ammara kouma manifeste. Letan nou pe dir enn kiksoz seki bon, li pou dir non, sa pa bon, lot la la ki bon. Me sa, se sa nafs ammara ki pe fer sa personn la, li fer vinn ver gouna. Sa kiksoz la ki li pe fer sa personn la egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou gard konfians lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e pou amenn enn kalite iman lor Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn iman pourtan, enn iman solid. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.